Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Niegdyś pogan apostole, teraz niebian towarzyszu, przyjdź Grzegorzu na ratunek ludom już wierzącym w Boga. Tyś dla biednych był ostoją i wzgardziłeś chwałą świata, by w ubóstwie naśladować swego mistrza ubogiego. Chrystus, wieczny kapłan, sprawił, żeś Kościoła stał się głową, a następcą będąc Piotra, żyłeś według jego wzoru. Świętej księgi trudne strony wyjaśniałeś umiejętnie, bo niebiańskie tajemnice Jezus prawda ci objawił. O pasterzu znamienity i Kościoła chlubne światło, nie opuszczaj w złej przygodzie pouczonych twoim słowem. Niechaj będzie chwała Ojcu i Synowi jedynemu, razem z Duchem równym obu, teraz, zawsze i na wieki. Amen. Uchroń, Panie, moją duszę od śmierci, a nogi od upadku. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania. Bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani. Ogarnął mnie strach i udręka. Ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy. Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. Wróć, duszo moja, do swego spokoju, bo Pan dobroci wyświadczył. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana w krainie żyjących. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uchroń, Panie, moją duszę od śmierci, a nogi od upadku. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli, by potknęła się twa noga, ani się nie zdrzemnie ten, który ciebie strzeże. Nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan ciebie strzeże,
jest cieniem nad Tobą, stoi po Twojej prawicy. We dnie nie porazi Cię słońce, ani księżyc wśród nocy. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego, ochroni Twoją duszę. Pan będzie czuwał nad Twoim wyjściem i powrotem, teraz i po wszystkie czasy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Bóg jest światłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w świetle, wtedy jesteśmy we wspólnocie jedni z drugimi. A krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy nam je odpuści i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy obrońcę wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy, i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Mądrość zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój. Bóg otworzył jego usta pośrodku Kościoła. Bóg otworzył jego usta pośrodku Kościoła. Napełnił go duchem wiedzy i mądrości pośrodku Kościoła. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg otworzył jego usta w pośrodku Kościoła. Papież Grzegorz, wierny słowom, które głosił,
przeżywał tajemnicę Chrystusa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Papież Grzegorz, wierny słowom, które głosił, przeżywał tajemnicę Chrystusa. Chrystus został ustanowiony najwyższym kapłanem dla ludzi w tym, co należy do Boga. Uwielbiajmy Go i zanośmy do Niego pokorne błagania. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wsławiłeś swój Kościół przez świętych i godnych podziwu pasterzy. Spraw, aby chrześcijanie mogli się zawsze chlubić ich świętością. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty odpuszczałeś grzechy ludu, gdy święci pasterze jak Mojżesz modlili się do Ciebie. Przez ich wstawiennictwo nieustannie oczyszczaj i uświęcaj swój Kościół. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wybrałeś świętych pasterzy spośród braci i zesłałeś na nich Twojego Ducha. Napełnij Duchem Świętym wszystkich pasterzy swego ludu. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty sam jesteś wiecznym dziedzictwem świętych pasterzy. Spraw, aby żaden człowiek, krwią Twoją odkupiony, nie pozostawał z dala od Ciebie. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty przez pasterzy Kościoła dajesz swym owcom życie wieczne, aby nikt ich nie wyrwał z Twej ręki. Wybaw zmarłych, za których oddałeś swoje życie. Zachowaj lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty opiekujesz się swoim ludem i z miłością nim kierujesz. Za wstawiennictwem świętego Grzegorza, papieża, udziel ducha mądrości powołanym do rządzenia Kościołem. Niech postępy wiernych w świętości przyczyniają się do wiecznego szczęścia ich pasterzy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.